Testigunan. Lesa Echo un, un te ocho. E promé relato mi a skirbi, o Teófilo, tokante di tur loke Hesus a kuminsá hasi i siña te na e dia ku el a wòrdu tumá den shelu, despues ku pa medio di Spiritu Santu el a duna òrdu na e apòstelnan ku el a skohe. Na esakinan el a presentá su mes tambe bibu despues di su sufrimentu pa medio di hopi prueba konvisente i a paresé na nan durante kuarenta dia papiando tokante di e kosnan di e Reino di Dios. I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tende pa medio di dje. Pasobra Huan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku spiritu santu no muchu dia despues di e dia di aki. P'esei, ora nan a bin huntu, nan tabata hasié pregunta, bisando, Señor, ta na e tempu aki bo ta restorá reino pa Israel? I el a bisa nan, No ta toka na boso pa sa e tempu ni e époka ku e Tata a fiha pa medio di su mes outoridat, ma boso lo risibí poder ora spiritu santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm i na henter Judea i Samaria, i te na e partinan mas alehá di mundu. Kua bèrdatnan importante relashoná ku e Reino di Dios ta ekspresá akinan? E Reino di Dios tabata prinsipalmente den e mente di Lukas ora ku e a skirbi un kontinuashon di su Evangelio den forma di un istoria kòrtiku di Iglesia Trempan. Den e promé liñanan di e relato istóriko ei, e buki di Echonan, Lukas ta deklará tres bèrdat fundamental relashoná ku e Reino di Dios. Di promé, sea sigur ku Hesus lo regresá. Durante di kuarenta dia entre su resurekshon i asenshon, e Señor a kontinuá siñando loke ku e a siña e disípulonan promé ku su krusifikashon, kosnan pertenesiendo na e Reino di Dios. Echonan unu, tres. E promé relato mi a skirbi, o Teófilo, tokante di tur loke Hesus a kuminsá hasi i siña te na e dia ku el a wòrdu tumá den shelu, despues ku pa medio di spiritu santu el a duna òrdu na e apòstelnan ku el a skohe. Na esakinan el a presentá su mes tambe bibu despues di su sufrimentu pa medio di hopi prueba konvisente i a paresé na nan durante kuarenta dia papiando tokante di e kosnan di e Reino di Dios. E eventonan poderoso di e krus i e resurekshon no a kambia nada na e siñansa di Hesus relashoná ku e Reino. Di tur manera, pa kuarenta dia e Hesus resusitá a kontinuá impreshonando e disípulonan ku e realidat di e Reino. Segundo, spera pa Hesus regresá atrobe den e tempu di Dios mes. Despues di su resurekshon, e disípulonan di Hesus a hasi un pregunta serio i ansioso, Señor, lo bo restorá e bia aki e reino di Israel? Echonan unu, seis. P'esei, ora nan a bin huntu, nan tabata hasié pregunta, bisando, Señor, ta na e tempu aki bo ta restorá reino pa Israel? Hesus no a kontestá e pregunta, pero a korigí e perspektiva di e disípulonan. Dios semper mester ta Dios, pa proba su mente, pa predesí e eksaktitut di su plannan, pa penetrá su sekretonan no ta e tarea di karni i sanger. E sa ki ora e Reino di gloria mester bin, i e lo laga esei sosodé na su propio tempu. Echonan unu, shete, Mateonan 24, 36. I el a bisa nan, No ta toka na boso pa sa e tempu ni e époka ku e Tata a fiha pa medio di su mes outoridat. Ma di e dia i e ora ei ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Meskos ku ora ku e plenitut di e tempu a yega. Galationan kuater, kuater. Ma ora ku e plenitut di e tempu a yega, Dios a manda su Yu, nasí di muhé, nasí bou di lei. E a manda su Yu pa inougurá e Reino di grasia. Terser, sea testigunan di e evangelio di Hesus. Kristu a kita nan atrobe for di spekulashon over di loke no ta konosí. Ki dia e Reino di gloria lo bini i a guia nan na loke ta konosí i mester ta hasí. E tempu di e segundo binida no ta revelá, pero nos ta yamá pa warda pa e dia glorioso ei i pa nos keda okupá te na e momentu ei. Lukas diesnuebe, diestres. I el a yama dies di su esklabonan i a duna nan dies mina i a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bini bèk. Esaki ta nifiká ku nos mester ta enbolbí den tuma e evangelio di Hesu-Kristu hib'é te na e parti mas alehá di mundu. Echonan unu, ocho. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm i na henter Judea i Samaria, i te na e partinan mas alehá di mundu. Esei ta nos responsabilidat, no den nos mes forsa, pero pa medio di e poder di Spiritu Santu, ku ta primintí di ta dramá riba tur esnan kendenan lo testiguá di loke ku nan a mira i tende. Versíkulo kuater, ocho. I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tende pa medio di dje. Pasobra Huan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku Spiritu Santu no muchu dia despues di e dia di aki. P'esei, ora nan a bin huntu, nan tabata hasié pregunta, bisando, Señor, ta na e tempu aki bo ta restorá reino pa Israel? I el a bisa nan, No ta toka na boso pa sa e tempu ni e époka ku e Tata a fiha pa medio di su mes outoridat. Ainda tabatin algun mal komprendementu grandi entre e fiel siguidónan aki di Hesus over di e naturalesa di e obra di Kristu. I tòg, di tur manera, Señor tabata usando nan. Ki mensahe por tin pa nos over di ku no ta nesesario pa komprondé kompletamente tur kos pa asina ainda nos por ta usá dor di Dios?